Ahamamuktada Manipur Mirana Mayambu Tarama Oxeri, Luina Nasi Hana Tagasagadu video say a quiggy, Lambdam Nasiki, quiggy, Lainingthou Sanamahi, Sigi Matanga video, Simsering Malaysia, Simsering videos at the quiggy, Lainingthou Sanamahi, Amasum Layman Sidibi, Anigi Matanga, Samam Nava, Hybrid in Kalalibo Quiggy, Tungi, Naharon Sing Habitare, Angang Singja, Sina Quiggy, Lai Shake, Kamina Kanageda, Quiggy, Uzo Wakandome Antam Zabane, Madudi, Lies a quiggy umung lai or bi, Aduga Hindu lai or bi, Lai a Mokina Lapumatanda, Lies a Maki, Maha Laisiga, Maki, Loina Viga, Loina Loinetona, Adumina, Laisanga Tamatama La Nave. Aduna, Adugi Wakalda, in Kalaliba, Natraga Angang Singina, Quiggy, Lainingthou Sanamahi, Amusum, Ima Leimarel City, Anija, Masi, Mokoyi Mamita, Mokoyi Wakanda, Habidi, can win Uhaleva, Quiggy. Loina be the wine Habitare. Masije, Quiggy, Emung the Labiriba, Quiggy, Alamangiana, Asway Habidi, Angang Sing, Sida, Point Tapita Bidaba. Habidi, Sida Lives, Lainingthou Sanamahi, and the Leimarel City be Anisha, Mamaga, Masagani, Habiza, Smile Uttaba Habitare. What is it Tapitra Angang Sing the Kangdaba? Adomokoisum, Atopa Laisum, some Urupumatanda, Quiggy, Hindu Lai or Moise, Quiggy, Hindu Lai, the Quiggy. Kind of the TV the Kaida, Wari the Kaida, Angang is Loy Taiba, had the TV the Quiggy Joker or more of Lai, Tangita, my in the P. Karano or do Ladana, and my Loy Kangave. Aduna, Harry was a Hindu Gilida, Sumina, my Laisiga, Line Pasiga, Line Pisiga, Sumina Loina Tamika, and Adumina Wakanje. Aduna, the Yaku Umung the Su, Mokoim Filinabi, had the Moitalo single Laminava, Adumina, Tam was a Uneva. Adugi Bablom Hectare, Adugi Wakanduda, when Angang Singina, Quiggy, Lainingthou Sanamahi, Amusum, Leimarel City, Anija, Masi, Matemanawin, Uwake Amaleva, Masi Matana videos in Germany, Matemanamate, Mama Masani, Hadana, and Usagi of Germany. Ado Hadi Basi, a Kang Karana, Kangmane, Kangdaba, Horoli Wangang ID, Masi, Kangdabake Amale, Hadana, Imam Tanzage, Masi, Asumba Suni, Mayam Sudum Kangmani, Angang Kingdom Hangbio, Kamai Tovona. Night Kangbra, Lainingthou Sanamahi, Amusum Latminari, Masia and Zikanano have the Mataman Harpus York neighbor, Masia Angang in the Queen Alaman Singer, Takpi the beginning. Other than a sea Hannah Semsari video say, Lainingthou Sanamahi, Amusum Leimarel City, Anigi Matanga, Mavanigi, Lainari Mari, Habitat, Mama Amusum Masagi, Wadi Kara, May Amusum Tanzagate of Zavane. Mamma Matanda, upon the Wadi Sika, Dum Kangamani, May have the Quiggy, Lainingthou Sanamahi, Amusum Udopa, Kambagi, Quiggy, no Kobi Wadisha. Masi the Mayam Tanara, no Concobi Barida, Quiggy Malem, say Quiggy Ganato's Koiba Hanba, Tarila Koiba Hanba, Duda, a Quiggy Pambal Pigani, Hadana Mapa, Vimon, Habidi, had the Mito Masa, Sinja, the minus Sena Givni. Had the Sena of the Lainingthou Sanamahi, had the Mitotana, Masi Sacre, Aduga, Vido Pakambadi, Madu Ngam with the Woko, had the Mother Angang with Piva Webana, Mother Dungam with the Vanina, Mana Mamada Hangjavane. So my smiting a more colorina, other Mapagi Pambal, Doina, Koyo Havidi, Tarila Man, Koyi. Other Koyam to the Mapama Sakamba, the Might of the Pakamba Miton Pange, and Might of Dana among the Pakamba Mapaba, Masakambanina, Maxi the Pambal Piki. Pamban Pibse, said the Lainingthou Sanamahi, Halaba Matunda, Vido Pakambana, Pamban, the Pamden, the Mangon the Ama, Noitaba, sounding boy with my paw giver. I don't know, Maramoidana, can a tone keeper, Kralake, do Matanga. Why? Kayama Halaman Ibiramba Larika, the Sudum Pondopane. As an Asiana, Lariama Suntene, Manipuri, Manipuri Natki, Puari Haidana, Sigi Larisha. Masila Sida, Wari Matiam Yao, say Canone, Wari Haziki, Pamakogama, my Warinate. Sida Quiggy, Kayen Sanava, Aduga, Ugri Hangel Songbana, Ani Yauriba, Anisida Wadi Hikama Haga Quiggy, Sida Taurisha, Quiggy, Lainingthou Sanamahi. Ibido Pakangbuda, Mana, Pambal, Ibido Pakang Pamler, but that Lainingthou Sanamahi is how don't Tanner Pimatang Mio. Madrid Tanner Pimatang, the Quiggy, Kanato, Shida Hadish. Ibido Pakang Base, Lainingthou Sanamahi, Tanner Pimatanga, Lady Mitarena, as Ibido Pakam is Koshal layer. Aduga KKK, Momo, Yangel, Samba, Shao, Tokpaga, Kambaga, Kaiga Yenga, Yenkong Patesa Silo. Like Yeni Safadi, the Sumaina, Laugama, Hogi Kayan Sanos, as my toil. Masida Sumna Hodi
ꯀꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥꯕꯤ ꯑꯁꯤꯕꯅ ꯌꯦꯟꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅꯣ ꯄꯥꯈꯪꯕꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯟ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗ ꯀꯩꯅ ꯌꯦꯟꯁꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯐꯥꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯣꯏ ꯏꯁꯩꯁꯦ ꯁꯛꯑꯒ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯌꯦꯟ ꯁꯥꯟꯅꯕꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯤꯁꯨ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯎꯒ꯭ꯔꯤ ꯍꯪꯒꯦꯜ ꯆꯣꯡꯕꯁꯦ ꯎꯒ꯭ꯔꯤ ꯍꯪꯒꯦꯜ ꯆꯣꯡꯕꯗꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯇꯔꯦꯠꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯛꯏꯕ ꯏꯁꯩꯁꯦ ꯀꯦ ꯃꯣꯃꯣ ꯌꯥꯡꯒꯦꯜ ꯆꯝꯕ ꯁ꯭ꯌꯥꯎ ꯁ꯭ꯌꯥꯎ ꯇꯣꯠꯄꯒ ꯀꯝꯕꯒ ꯀꯩꯒ ꯌꯦꯟꯒ ꯌꯦꯡꯈꯣꯡ ꯐꯠꯇꯦ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯣ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯌꯦꯟꯅꯤ ꯆꯠꯐꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯋꯦ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯔꯦꯡ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯁꯝꯅꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯎꯒ꯭ꯔꯤ ꯍꯪꯒꯦꯜ ꯆꯣꯡꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯣꯡꯉꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯁꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯣꯡꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯑꯒ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯝꯕꯥꯜꯗꯣ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯅ ꯐꯝꯃꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯄꯥꯁꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯣꯡꯈꯣꯡ ꯇꯔꯦꯠꯂꯛ ꯀꯣꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯁꯦ ꯁꯥꯎꯗꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯋꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯂꯩ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯅꯦꯕ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯔꯥ ꯇꯔꯦꯠꯀ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯁꯂꯥꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯩꯅꯈꯤꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯝꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯁꯤꯟꯗꯕꯤ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯝꯖꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯗꯕ ꯀꯣ ꯁꯤꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯍꯧꯋꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕꯗꯨꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯃ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏ ꯀꯩ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯏ ꯍꯥꯛꯇꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯁꯝꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯍꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯖꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯁꯝ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯁꯤꯟꯗꯕꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯊꯝꯖꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯕꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯁꯦꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭राꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ